Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fi ulumiddin, waftah lana futuhal arifin, wa'mal lana amalas salihin. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para hadirin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Pertama sekali, setelah kita mengucapkan alhamdulillah, yang bahwa Allah telah meringankan langkah dan telah menyehatkan jasmaniah dan rohaniah, sehingga dapat yaitu berkumpul untuk berjamaah pada pagi hari ini. Selanjutnya, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kita hadiahkan kepada para, yaitu sahabat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam selaku, yaitu pucuk pimpinan dan perjuangan dalam yaitu mengeluarkan manusia dari jahiliyah, yaitu kepada alam yang berilmu pengetahuan yang diridai oleh Allah. Selanjutnya, para hadirin dan hadirat yang sudi kiranya, yaitu menanti sejenak sebelum berangkat ataupun meranjak kita kembali ke istana kita, marilah sama-sama kita lanjutkan pelajaran kita yang telah lalu, yaitu sambungan daripada ayat Al-Quran. Masa yang lalu, kita telah mengetahui tentang sifat-sifat manusia yang jelas, yaitu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ciri-cirinya telah kita bacakan, mulai daripada alladzina yu'minuna bil ghaib sampai kepada wa ulaika humul muflihun. Kemudian, sifat manusia yang kedua, yaitu sifat manusia yang menolak Islam, yang tidak mau menyerah kepada, yaitu ajaran Allah yang dibawakan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang diistilahkan dengan kafir. Yaitu alladzina la yu'minun yang ujungnya, yaitu innal ladzina kafaru sawaun alaihim. Berarti sudah jelas dua sifat manusia. Yang pertama, sifat manusia yang takwa, yaitu takwa itu sama dengan Islam. Karena kalau kita buka kitab Masailal Muhtadi, dalam kitab Masailal itu ada enam masalah, yaitu yang pertama masalah mengenai keimanan, yang kedua masalah yang mengenai keislaman, keimanan, kepercayaan, keislaman menyerah terhadap yaitu hukum Allah, yaitu menjunjung tinggi titah perintah Allah yang yaitu diperintah dikerjakan dan yang dilarang tidak dikerjakan. Itu semakna dengan takwa, ataupun boleh dikatakan syariat, perbuatan zahiriyah. Kalau seandainya iman, itu boleh dikatakan amalan hakikat. Maknanya amalan hati. Kan, seperti umpama niat itu kembali kepada iman, kembali kepada amalan hati. Ikhlas itu kembali kepada amalan hati. Takwa juga kembali kepada amalan hati karena tempatnya di hati. Karena pernah Nabi mengatakan beberapa kali, menunjukkan kepada dadanya di sini, "At-taqwa hahuna." Takwa itu adalah dalam hati, bukan di mulut. Ha, itu amalan batiniah. Kalau amalan zahiriah, umpama memberikan zakat, memberikan sedekah, naik haji, mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, mengerjakan ibadat rukuk sujud sembahyang, itu amalan syariat. Wa amma kembali kepada iman yang tempatnya di hati sebagaimana kita utarakan, sebagaimana misalnya iradah dan lain-lainnya, termasuk dengki, termasuk ikhlas, termasuk takabur, itu dalam hati. Kemudian selanjutnya ihsan. Ihsan itu sifat dalam mengerjakan ibadat itu lengkap dengan ilmu pengetahuan yang belajar pada guru. Jadi, sebagaimana pengetahuan dengan secara teori, begitulah dipraktekkan pada amalan ibadatnya. Itu namanya ihsan. Misalnya timbul di dalam hati, kita beribadat seolah-olah walaupun kita tidak nampak Tuhan, tetapi Tuhan itu nampak melihat kita, apa yang kita kerjakan dengan perbuatan anggota zahiriah, mata, telinga, tangan, kaki, dan lain-lain. Dan juga Allah melihat apa yang dikerjakan oleh hati. Ya, itu termasuk dalam ihsan. Kemudian tauhid. Dalam tauhid ini, ya, itu bermacam cara. Walaupun ada tauhid yang jenisnya, yaitu rububiyah, uluhiyah, dan asmaniyah. Dalam hal demikian, kita wajib belajar mengenai tauhid dan ketauhidan, supaya iman kita aman dan tentram, tidak dapat diganggu-gugat oleh yaitu ajaran-ajaran yang menentang dengan keyakinan kita. Oleh karena demikian, dalam hal masailal mengatakan seperti demikian, yaitu iman, Islam, ihsan, tauhid, makrifat, dan syahadat. Makrifat itu juga kembali kepada hati. Karena yang hakikat dengan makrifat itu adalah kebenaran hati sebagaimana yang kita iktikadkan, yaitu al-jazmul muwafiqu lil haqqi an dalilin. Yaitu amalan hati yang sesuai dengan dalil. Dalil itu bukan hanya Al-Quran dan hadis, boleh jadi juga dalil pada alam, yaitu yang dapat, yaitu diakalkan oleh akal. Termasuk yaitu guru kita juga menjadi dalil, bukan hanya Al-Quran dan hadis. Maka oleh karena demikian, sifat manusia ada yang bertakwa, tidak mau melangkahi yaitu ajaran Islam. Dan ada juga yang kafir, tidak mau mempercayai sebagaimana ajaran yang dibawakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada juga yang sifatnya tidak jelas, tidak jelas kepada mukmin ataupun itu Islam, dan juga tidak jelas kepada dia takwa, tetapi tidak jelas juga dia kepada kafir. Nah, jadi na cit sifeuet geutanyoe nyang meunyoe istilah ureuëng Aceh peugah kangkang lueng, hana jeulaih. Keu Islam pih hana jeulaih, keu kafé pih hana jeulaih. Ataupun meunyoe kheun geutanyoe, yaitu parang ceukoh. Ha, tiga tak dua pat cit luho. Sama dengan blah noe pih na, blah déh pih na, blah Islam pih sang-sang roh, tapi hana jeulaih. Blah kafé pih sang-sang roh, tapi hana jeulaih. Pat hana jeulaih di masa-masa nyang hana jeulaih. Maka dalam hal nyan, oleh Allah Subhanahu wa Taala lheueh geupeugah sifeuet manusia nyang takwa dari ayat bunoe sampai troh wa ulaika humul muflihun, oleh nyan, nyan ka jeulaih ureuëng nyang takwa. Kemudian teuntang innalladzina kafaru sampai la yu'minun, nyan ka jeulaih ureuëng nyang meunentang, yaitu deungon agama Islam. Kemudian teuh sifeuet ureuëng nyang hana jeulaih, yaitu, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir." Ada sebahagian manusia di permukaan bumi Allah ini. Wa minan nasi, ada sebahagian manusia. Ada setengah manusia, meunyoe kheun basa geutanyoe Aceh, na ladum-ladum ureuëng. Wa minan nasi man yaqulu, lé ureuëng nyan geukheun bak babah, "Amanna billah," nyoe lé kamoe, yaitu kamoe patéh Allah. Ha, wa bil akhirati, dan kamoe patéh wa bil yaumil akhirah, na uroe bangkét. Bak babah lagée nyan. Teutapi dalam até nyang bunoe na geutanyoe bunoe lahé batén, ataupun syariat dan hakikat, nyang hakikat di dalam hana. Jadi, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir," padahai nyang di dalam até, "Wa ma hum bimu'minin." Padahal yang sebenarnya dalam hati tidak beriman kepada Nabi Muhammad dan tidak beriman kepada apa yang datangnya kepada Nabi Muhammad yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu Al-Quran. Ha, jadi bak até amanna billah wal yaumil akhir. Ya, watée meurumpok ngon ureuëng meuiman, peugah droe meuiman. Watée woe keudeh, yaitu sajan kafé, peugah hana. Nyan hana jeulaih ureuëng. Jadi, bila na bak masa periode geutanyoe jinoe bak 2018 ukeue, nyang na sifeuet hana jeulaih, nyan kheueh keuturonan biek-biek daripada nyan. Karena lé Allah Taala geupeutreun ayat nyan adalah gara-gara yaitu Abdullah bin Ubay. Gara-gara Abdullah bin Ubay watée meurumpok deungon Saidina Abu Bakar, Saidina Umar dan Saidina Ali. Geupeugah droe geuh geumeuiman sebagaimana yaitu berimannya mereka. Teutapi watée geuwoe bak kawan droe keudeh geupeugah, "Nyoe awak kah watée meurumpok yaitu ngon peuté Abu Bakar, Umar dan Ali ka peugah lagée kée peugah." Nyan supaya seulamat teuh geutanyoe, nyan ban umpama. Jadi mempunyai tujuan. Jadi na tujuan peugah droe meuiman tapi hana. Jadi meunan cit lé geutanyoe jinoe na tujuan teuh, yaitu han jeulaih droe teuh keupada nyoe dan keupada jih. Nyan teuh dali bukti hana jeulaih. Umpama tapeugah droe teuh ureuëng meuiman, ureuëng Islam. Tapi perbuatan iman, perbuatan Islam tidak dapat dilihat oleh manusia yang lain pada zahiriahnya. Nyan deungon dali bukti, yaitu nyang buet-buet, yaitu nyang geupeurintah dalam Islam hana rôh tapeubuet, bahkan cit han tapeubuet, bahkan bila na ureuëng peugah peue ka urosan kèe, ya, ikah ka urosan-urosan droe keuh, na nyang meunan lé geutanyoe. Oleh karena nyan lé geutanyoe dalam Al-Qur'an, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," meunyoe meunan tapeurbaiki diri geutanyoe pribadi maséng-maséng, hana peureulée yaitu tapeurbaiki gob. Dan yaitu wajéb tapeurbaiki droe teuh deungon tajak meurunoe, dan wajéb tapeurbaiki keuluwarga droe teuh dalam rumoh tangga. Keumudian bila yaitu mereka berkenan ureuëng lingka rumoh, yaitu jiran geutanyoe cit yaitu tapeurbaiki, supaya bék teujeureumus geutanyoe yaitu dalam sifeuet-sifeuet nyang teujeureumus di dalam neuraka. Maka jih dali bukti ayat Al-Qur'an sibagai dalil tapeugah bunoe, "Wa minan nasi may yaqulu amanna," seumasa Nabi Muhammad jameun mantong udeb ateueh rhueng donya, seumasa yaitu Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali mantong udeb dalam donya, sibagai cuntoh yaitu jeuet keu seujarah bagi geutanyoe bak masa jinoe, itulah Abdullah bin Ubay geujak meuaku droe geuh lagée nyan, yaitu bak Saidina Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, berpura-pura dia Islam, tetapi hati di dalam yaitu laknatillah. Maka jih, pakon jinoe bisa menyusup dalam peureté-peureté geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang meunan, bahkan nyang cetak Al-Qur'an kheun ureuëng Islam, bahkan nyang cetak kitab-kitab Islam kheun ureuëng Islam, maka bisa dirobah yaitu satu kalimat dengan satu kalimat, bisa dirobah yaitu baréh-baréh teudong ka jipeugét keu baréh reubah. Nyan, jadi supaya sesuai watée takheun Allah lagée kheun awaknyan. Awaknyan Allah ikheun. Lé geutanyoe watée takheun Allah, tapi awaknyan Allah. Nyan, jadi baréh teudong biasa na Al-Qur'an meutuléh cot, jinoe kadang na cit ka meurumpok reubah ka ikheun Allah. Nyan, jadi geutanyoe hana teurasa bacut-bacut di hayun, lagée bu keunong angén sét-sét, hana ithée rhot dari cong kayée u tanoh. Tapi meunyoe bu nyan ngon angén badée, nyan geutat teuga jimumat bak kayée hana rhot. Maka jih nyan meunyoe kon tajak meurunoe bak gurée, han taturi, han tatupat. Bahkan le jinoe matan-matan kitab nyang ka beurubah dari aslinya, teumasok yaitu masa ilai, meunyoe jameun asoe masa ilai hinan, han geubi beupakaian lé geutanyoe lagée umpama pakaian kafé meutuléh, yaitu seperti yaitu tali lihir dan cupiu. Teuma jinoe karena umum ka jeuet keu umum jipakék tali lihir dan cupiu nyan, kupiah pét dan yaitu beutaloe takue nyan, maka jinoe ka dipalek nyang laén lom dalam masa ilai nyan, yaitu ka ipeugét seperti tali pinggang, yaitu juhban Nasara. Nyan, maka jadi sama dengan jinoe agama geutanyoe jipeuseutôt kepada modern. Kon modern itu diikuti kepada yaitu hukum agama. Tapi agama jinoe ka rôh tapeuseutôt kepada modern. Kon lah modern tapeulub dalam agama. Meunyoe jameun yaitu akai geupeuseutôt bak hukum, tapi jinoe lé geutanyoe hukum nyang ka phon nan tapeuseutôt bak akai. Apabila meurumpok dalam Al-Qur'an hana sesuai deungon utak pikiran manusia, maka Al-Qur'an itu harus dirubah. Bukanlah akal manusia itu harus dirubah, sehingga sebagaimana Al-Qur'an mengatakan, nyan ban kejadian kenyataan ka jinoe. Nyan, maka dalam hal demikian, jadilah "Wala talbisul haqqa bil batil." Lagée contoh masa kitab, yaitu Injil ataupun Taurat, yaitu teuh nyang hana sesuai deungon akai jih, maka asoe Taurat dirubah sebagaimana yaitu akalnya. Maka yaitu Injil nyang asli dengan Injil Protestan dan lain-lainnya bisa berbeda yaitu matannya. Maka soe kheueh nyang teujadi rugoe dikarenakan ureuëng rubah lagée nyan? Generasi penerus nyang mengikuti demikian. Nyoe hana ithée. Nyan maka jih lé ureuëng-ureuëng munafék nyan. Nyan sebagaimana cerita nyang ka tapeugah lagée nyang ka leupah, na kafé nifaqi, na kafé ingkari, na kafé juhudi. Kafé nifaqi itulah termasuk lagée umpama Abdullah bin Ubay. Jadi, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yaumil akhir wa ma hum bimu'minin." Bak babah ucap yaitu meuiman, tapi hati hana. Teuh dali teuh bukti ureuëng na iman, itulah dipeulahé oleh Islam. Dipeulahé oleh Islam karena perbuatan gerakan lahé Islam namanya, yaitu gerakan yang batin iman namanya, ataupun ikhlas, ataupun hasad, ataupun iradah, ataupun azam, sama dengan perbuatan-perbuatan hati, amalan-amalan hati kembali kepada iman ataupun iktikad, kembali kepada hakikat. Wa amma amalan perbuatan-perbuatan zahiriyah, itu yang dinamakan dengan syariah. Sebagaimana banyak kejadian, peue nyang ka geudabrak oleh ulama-ulama awai, oleh mereka cendekiawan nyang carông-carông dirubah nama. Nama hanya nama dirubah, tapi isi asoe jih teutap atasot le nyang meunan. Na nyang hana sesuai dengan syariah, diikatkan dengan syariah. Jadi lé ureuëng-ureuëng yaitu nyang awam teutap meuikat. Ya, maka oleh karena demikian, para hadirin dan hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, berhati-hatilah dalam beragama dengan secara kita belajar pada ulama. Jangan kita sekali-kali yaitu ikut-ikutan sebagaimana perbuatan orang yang banyak. Dikarenakan yaitu kadang-kadang ka le ureuëng peubuet lagée nyan, maka ka nyoe sang-sang padahai kon. Ya, dikarenakan yaitu kadang-kadang yaitu ka le ureuëng peubuet lagée nyan, peurasaan geutanyoe ka nyoe padahai ata nyan ata kon. Dikarenakan jareueng ureuëng nyang peubuet lagée nyan, maka tanggaplah kon. Kemudian dikarenakan ka biasa lagée nyan buet geutanyoe, nyan keuh lagée nyan sang-sang nyang nyoe. Maka dikarenakan hantom tapeubuet lé geutanyoe, maka seolah-olah kon. Nyan le nyang lagée nyan. Dikarenakan ka biasa lagée nyan buet, maka nyan keuh nyan nyang nyoe. Sang-sang. Nyan meunan cit lagée umpama, lé geutanyoe ka biasa hantom tajak beuet. Nyan, watée tajak beuet meuri janggal. Watée hantom taseumbayang, ban ka taseumbayang sang-sang janggal, maka han tajeuet, maka teuh nyang biasa nyan ka meuseutôt. Nyan ban kaum muslimin, para hadirin dan hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Kemudian, pakon teuma wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Karena awaknyan yukhadi'unallaha walladzina amanu. Nyan, awaknyan jipeungeut Allah Taala dan jipeungeut walladzina amanu, dipeungeut ureuëng-ureuëng nyang ka meuiman. Teuh ipeungeut ureuëng nyang ka meuiman, Jih bunoe sahabat Nabi Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Ah watée meurumpok lé Abdullah bin Ubay ngon ureuëng nyan ahlan wa sahlan, dan ka dipujoe itu dalam sehingga kheun Saidina Ali, "Pakon kah ka kapeugah lagée nyan?" "Dikarenakan lôn ka lôn meuiman saban lagée meuiman ureuëng droeneuh." Nyan, karena teupeue Saidina Ali nyoe teuga meunyoe seucara jeulaih dilawan di jih, nyan, maka jih hanco teuk geucang. Jadi, maka ipeugahlah lagée nyan, maka selamatlah daripada serangan orang Islam. Nyoe keuban menyusup, yaitu jisöm droe jih nan, jipeuleumah droe jih kafé, dilôb dalam Islam, maka bisa direbutlah, yaitu umpung-umpung geutanyoe Islam jinoe. Nyan ban lagée masa tadeungoe masa nèk geutanyoe jameun seujarah Seuneuk Hor geuroe nyoe, sampoe jih jeuet keu imum bak tadeungoe hinoe di bumoe Aceh. Seutôt lé ureuëng Aceh nyang bahwa Seuneuk Hor geuroe nyoe nyan adalah sibagai imum. Teutapi watée keutika ka talo di jih, yaitu han ék jipeungeut ureuëng Aceh watée diseutôt, yaitu deungon, yaitu nyang dilikot daripada nyang ka geuprang lé ureuëng Aceh. Ya, jadi oleh karena lagée nyan, ah watée woe u gampông dikiremlah keunoe, "Soe nyang seutôt-seutôt lôn payah qada seubayang." Karena hati di dalam kon, yaitu ureuëng meuiman. Cuman perbuatan di luwa peubuet seumbahyang. Jadi lé geutanyoe Islam seutôtlah Seuneuk Hor geuroe nyoe nyan. Nyan ban le ka meunan kadang-kadang lé geutanyoe jinoe, óh ban ka takalon meuseurban, óh ban ka takalon bajée raya, dan segala macam, nyan keuh nyan nyang beutôi lé geutanyoe sang-sang. Nyang ulama droe teuh seukian treb ka hinoe ka meusyeuhu, seukian jai ka yaitu malem ureuëng bagai nyan, nyan kon lé geutanyoe. Nyan, jadi biak kalonlah ureuëng hana meunèe-nèe keudeh nyang hana jeulaih lom identitas lé bak geutanyoe, ah watée takalon yaitu diba Islam sang-sang nyan keuh nyang nyoe. Nyan, pakon? Karena lé ulama hinoe hana titel dan hana jabatan. Nyan, pakon? Karena ulama geutanyoe hana titel dan hana jabatan. Jadi kon. Ya, jadi ilmu dan agama bukanlah pada titel, bukanlah pada jabatan, tetapi pada keimanan dan keislaman dan yaitu ihsan jih bunoe. Nyan ban wahai kaum muslimin para hadirin sidang jamaah suboh yang dirahmati Allah. Jadi, yukhadi'unallaha walladzina amanu. Jadi, ah watée lagée nyan ipeungeut Allah dalam hati jih bunoe dipeuleumah, yaitu dalam hati karena yakin jipeuleumah yaitu bak babah Islam, tapi hati di dalam tetap dalam menentang syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal yang sebenarnya, wa ma yakhda'una. Nyan, mereka itu bukanlah mereka yang yaitu menipu Allah, kon ureuëng nyan nyang kon Allah nyang ipeungeut, dan kon ipeungeut yaitu bunoe Saidina Abu Bakar, Saidina Ali dan Saidina Umar. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, melainkan tipuan itu kembali kepada diri mereka itu. Tetapi kembali pada diri mereka itu, wa ma yasy'urun, mereka tidak mengetahui. Adak basa geutanyoe, hana ithèe peungeut nyan woe keudroe jih, maka lé ureuëng Aceh geukheun, ureuëng nyang khianat woe laknat ateueh droe. Toh khianat oleh Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali telah percaya kepada Abdullah bin Ubay yang bahwa mereka beriman umpamanya. Karena manusia tidak bisa mengetahui isi hati di dalam, kecuali hanya Allah seorang yang bisa mengetahui, yaitu hati dalam manusia. Jadi oleh Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, lé puna Abu Bakar, lé Abdullah bin Ubay peugah meuiman, ka keuh meuiman. Nyan, jadi nyoe kheueh nyang lé ureuëng tuha ataupun nèk geutanyoe geukheun, ureuëng khianat woe laknat ateueh droe, meunan cit bak hadih ayatal munafiqi salasun, idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Watée ka tapeucaya keupada ureuëng nyan ka ipeungeut, maka le geutanyoe dipeungeut oleh ngon droe teuh seundiri nyang lam geutiek teuh, nyang saboh limot, nyang saboh peujuangan teuh, nyang dalam saboh peuté teuh, nyan le ipeungeut teuh lé geutanyoe. Nyan teumasok ciri-ciri munafék, teumasok biek, yaitu Abdullah bin Ubay. Bila na mantong bak masa geutanyoe jinoe, cit le that-that ka lagée nyan. Nyan. Wa ma hum yasy'urun, adak basa geutanyoe hana ithée. Meumakna hana ithée, watée ka hana ipatéh Nabi Muhammad, hana ipatéh Al-Qur'an. Singoh óh uroe dudoe. Meumakna jih, wa ma yasy'urun, hana iteupeue nyang bahwa singoh óh uroe dudoe akan keumbali hasé peungeut nyan keupada keudroe, yaitu woe dalam nuraka singoh. Nyan wa ma yasy'urun, hana iteupeue, hana tathée. Lagée geutanyoe tapeungeut gob jinoe, nyan ka tapike ka rugoe gob, tapi hana tathée-thée rugoe nyan iwoe keudroe teuh, miseue lagée umpama bak tameukat bunoe, tapeungeut gob, tapeugét barang kapu, tapi hana tathée-thée lé geutanyoe bak tameukat, bunoe tapeungeut gob le laba sampai dua kali lipat, tapi ban tathée-thée bék nang an laba pangkai-pangkai ka abéh. Nyan hana tathée abéh pangkai nyan. Nyoe keuban bila sifeuet peurangui geutanyoe hana beutôi. Maka jih na istilah cit ureuëng Aceh geukheun apabila geutanyoe meukat, yaitu pangkai 10. Nyan tapeubloe sikureueng. Nyan dalam ruweueng na laba geukheun. Sama deungon meunyoe lôn kheun pangkai 10 tapeubloe sikureueng, nyan ban 12 droe ureuëng tateumeung laba. Nyan meumakna ban 12 tateumeung laba. Toh ban 12 tateumeung laba, rot yaitu barang tateumeung laba, rot péng tateumeung laba, contoh miseue jih. Nyoe nyang tajam peurangui nyan bak awak kulét putéh. Nyan meunyoe tapeugah, pakon ilôn pat ka lheueh peunah cit lagée nyan. Laén yaitu kilo bloe dan laén kilo peubloe. Nyan meunyoe kilo peubloe yaitu kilo nyoe, meunyoe kilo bloe kilo nyoe, na nyang meunan. Jadi, watée tajak bak saboh teumpat nyan, nyan, kareuna lé geutanyoe hana tom tateliti, hana tom takoreksi, nyan sekian-sekian cok péng bayeue aju. Tapi aci tahitong yaitu padin-padin, padin-padin, kadang-kadang teuk kon lagée jih kira jumlah jih. Sebagai contoh, miseue umpama, meunyoe tajak yaitu bak awak droe teuh awak Aceh meukat umpama meuhai. Ya, tapi meunyoe tajak bak keunan murah. Ya, jadi beuduyun-duyunlah bak nyang murah nyan. Padahai keunong peungeut teuh bak nyang murah nyan. Sehingga bermacam cara jipeugét label. Pakon, meunyoe geutanyoe ureuëng meukat Aceh jameun, miseue boh saka, miseue sikilo, ka timang bak céng sikilo boh. Tapi watée ka lheueh timang sikilo, na tamah. Nyan lé geutanyoe meukat jameun. Tapi watée tabloe seublah pihak, nyan yum meunyoe yum bak geutanyoe umpama 10 ribée. Tapi watée tabloe bak awaknyan 9 ribée sikilo. Nyan, watée taba bak céng timang, kon 10 on, 9 on, beupuhan 9 ribée. Nyang tabloe bak ureuëng droe teuh bunoe 10 ribée, 10 on. Nyan, jadi tabloe keunan 9 ribée. Jadi murah tadeungoe 9 ribée. Padahai watée tacéng barang 9 on, saban cit ngon tabloe hideh. Toh teuma tapeugah dua laba, laba saka nyang pat sikilo, laba péng nyang pat siribée. Jadi 12 sie cok laba. Rot barang cok laba nyang pat bunoe yaitu si on saka, rot péng nyang pat bunoe cok laba siribée. Nyan, maka geutanyoe han tapeukaya droe keudroe teuh. Óh lheueh nyan lé geutanyoe lom meunyoe ureuëng geutanyoe ban apa abua teuh nyang meukat tamutang. Dua sithon nyoe tamutang, 3 thon gohlom teuntée tabayeue. Pajan udeb droe teuh. Tapi meunyoe bak awaknyan, sigoe Jumaat ataupun teuga that sibuleuen. Óh lheueh nyan peue nyang na icok dan ikoh laju, nyang rugoe teutab geutanyoe. Jadi meunyoe galak teuh keu nyang mudah, hasé jih payah lôn peugah laju. Iza tadaya'a tadayaqa. Nyoe kaedah jih. Iza tawasa'a tadayaqa. Meunyoe ka luwah, nyan ka seumpet. Tapi iza tadayaqa tawasa'a. Meunyoe ka seumpet, nyan ka luwah. Nyan ban. Nyan lôn lakée meuáh, rupari jeuem ka leubeh, nyan uroe pih ka peungeuh. Insya Allah ka lheueh ukeue tasambong lom, nyan óh noe ilée siat buat seumeuntara, meunyoe na mupanyang, insya Allah ka lheueh ukeue tasambong lom. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.